Baştan sona merhaba. Birçoğunuz gibi ben de üniversite öğrencisiyim ve bu dönem bildiğiniz üzere benim son dönemimdi. Bu yüzden bir bitirme tezi üzerinde çalıştım ve ayrıca finallerim vardı. O yüzden bu süreçte sosyal medya ile ilgilenecek pek vaktim olmadı maalesef. Çok şükür artık mezun oldum ve YouTube için daha fazla vaktim olacak. Size bu videoda biraz buralarda değilken neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi vaktimin birçoğu ders çalışmak ve tez yazmak ile geçti. Aynı zamanda da internet üzerinden ev alışverişi yaptım. Burada mesela Ikea'da yaptığım alışverişleri size gösteriyorum. Yalnız birçok ısmarladığım şey de kırık geldi. Kargoda biraz aksaklık yaşandı. Aslında telafi etmek istediler ama benim beğendiğim ürünler stokta olmadığı için maalesef telafi edilemedi. Şu anda zaten Ikea mağazaları açık. Mağazadan beğenip o şekilde almak daha sağlıklı olacaktır. Ve karantina sürecinin olmazsa olmazı olan dalgona kafe tarifini ben de denedim. Denemeseydim olmazdı. Sanırım ekşi mayalı ekmekten sonra en çok denenilen ikinci tarif olmuştur herhalde. Ben yalnız şekersiz versiyonunu yaptım. Sadece kahve ve sıcak suyla hazırladım. Sonradan aklıma geldi, aslında Hindistan cevizli şekeri ve bal ya da agave şurubu ile de tatlandırılabilirdi. En azından o şekilde o yoğun ve köpüklü kıvamı yakalayabilirsiniz. Ben normalde kahveyi de şekersiz tercih ettiğim için benim bu şekilde de gayet hoşuma gitti. Ders çalışırken öyle birkaç kez hazırlayıp içtim. Gerçekten çok güzel ve serinletici bir içecek oldu. Instagram hesabımın üzerinden bir anket yapmıştım. Orada bazı takipçilerim şekerli tarifler de olmasını istediler. Eşim de benim beslenmemde aynı olmadığı için ona tatlı bir şeyler hazırlamak istedim. Böylece size de değişik bir tarif vermiş olurum. Burada yaptığım kurabiye Subway kurabiyesi. Bu yumuşak olan kurabiyelerden. Ben iki çeşit hazırladım. Birini beyaz hamurla, birini de kakaolu hamurla yaptım. Beyaz hamurlusunda tarçın, üzüm, badem ve bitter çikolata parçacıkları vardı. Diğerinde ise kakao ve granül kahve kullandım ve biraz da bitter çikolata parçacıklarıyla süsledim. Kurabiyelerin sonucu çok güzel oldu ama maalesef kameranın azizliğine uğradım ve kurabiyelerin pişmiş halini çektiğim kısımlar yok.
Denediğim diğer bir tarif ise Shepherd's Pie. Shepherd's Pie 17. ile 18. yüzyılın başlangıcı gibi bir zaman diliminde ortaya çıkmış ve İrlanda'ya ait olan bir yemek. O zamanlarda ev hanımları tutumlu olmaya çalışırken çocuklarının ve eşlerinin burun kıvırdığı arda kalan yemekleri bir şekilde değerlendirmeye çalışmışlar ve ortaya bu lezzet çıkmış. Türkçesi çoban böreği olarak geçiyor. Birçok farklı şekilde yapılsa da genellikle üzerinde patates püresi, altında ise kuzu veya koyun kıyması ile yapılan karışım bulunur. Bildiğiniz üzere kanalımda zaten farklı ülkelerin lezzetlerini deniyorum. Bundan sonra öyle tarihi bilgisi olan bir şey de olursa aynı bu şekilde açıklamasını yapacağım. Bazı yemek buluşlarının arkasında gerçekten çok enteresan hikayeler gizleniyor. Eğer sizin de uzun süredir denemek istediğiniz ama cesaret edemediğiniz değişik tarifler varsa onları da aşağıya yazabilirsiniz. Birlikte kanalda deneyebiliriz.